Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. May morning hirit kita, pagsunod an hapot pa. Ipa-edita na pala na yan ang kantang yan, ano? Ipa-revise na pala niyan. Dapat pala niya on demand sa programang Anhapot. Anhapot sa DCGB. Kaya ta daw ini. Maray na aga po. Good morning. Hello. Good morning, Naligaspi. Good morning, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Good morning, welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. Marata na, marata. Terindog na, terindog. Marata na po. Terindog na, terindog. Ano na, boy? Kumusta na, boy? Tindog pan mayon, boy? Kumusta naman kita? Ayos ba tayo dyan? Maray na aga po, Pilipinas, mga Bicolano sa ibang partikan mundo. Good morning. Welcome po sa programang Morning Hirit. Kumusta na po ang sa tuyang aldaw, salbatan na Iguan na naman kibinadil na broadcaster. May ginadan, no? Ito daw nangyari kay nita, ginaginadan na broadcaster. Mga tugang sa Oriental Mindoro. Suit Bulaga, mga tugang matransfer na da sa ibang channel. Nangyari sa Bulaga, susaro mga tugang matransfer na da tabi sa ibang channel. Sukuan, Suit Bulaga napano ini Tito Vic, Tito Soto, Titos Vic Soto, Joey De Leon announce Itbulaga departure. Uyog-uyogon mo yan. Maali na pala, so Itbulaga masay na, so ano yan, kuan na pala, ma-transfer na sa ibang istasyon, from tape move to mahali sa tape production. Ano, saro baga sa longest running show mga tugang ang Itbulaga. Noontime variety show Itbulaga, main host Vic Soto and his brother Tito and Joey have announced that they will be parting ways with television in mahali duman sa tape. Confusion databi mga tugang ang karilibungan databi nagbotwa. Uyug-uyugon mo yan. When on reruns of Itbulaga were aired earlier today, suddenly the feed cut to the show's production area. Ang tulong host were standing in the middle with other co-hosts. Staff were taking their places preparation for the announcement. Uyog-uyogon mo yan. Ano daw ang rason na din? Ma-transfer pala. Naghali ang iyang kaya na Itbulaga ang kuwangkan tape production. Mga tugang makuwang pala, ma-transfer na. Joey, Tito Vic and Joey. Uig man ang sa indang kuwan, may ma-transfer pala sinda. Paano na yan? O di ba na naman sinda kaya? So kaya mali na sinda sa kuwan. Mali na sinda mga tugang sa GMA. Ma-transfer da sa ibang istasyon. Ay napang may kuwan ba yung mga issue baga ini? Di ba? May mga issue baga ini, di ba? May mga issue. Tawaga ini mga tugang ano yan, di ba? Inda kung ano, ang Itbulaga kaya kung bataan ang may sa dili bagang Itbulaga, iyan na tape production na yan. So ano yan? Aki ni Romeo Halos host. Alright. Hello, good morning. Good morning, Migo. Ano nangyari, Migo? Ano nangyari? Arin. Ano ba parang so nangyari? Arin naman si Binadil, so Itbulaga. Migo. Ang Itbulaga, dahil problema, masisira mo mo yung istasyon. Iyo, ano?
balyon sa istasyon ng PNR. Aha. Yung pa madaraugaan. Yes. Totoo. Ikaw, Mm. ang hapot. Ah, Ang hapot. ah, Natayinin po niya na alekong ini. Kada alas 5 dito sa barangay ta, minapunduhan na ilaw bigla. aha. Dari baga, change power. Atangon yan ba gamigong alas 5? Hay gangon yan. Yung ka sa Washington? Ano sa Washington? Alas 5 baga nagpasok ko niyan palol ata. Habang ako nagdadalaga diyan sa Maycon, before 5 pare, before 5. Pirmi yan. Kumilang sa Kelly, puto nangyari. Ano ay kanong analysis mo kay yan? Ang rason naman siguro ka, baka ngayon nag-change weather. Ako kaya igwan akong nailing migo na kuan, may nailing na akong pattern. May nakatip sa May kuya. pattern baga ako. Sana bako tutuan sa kuyang duda. Sana bako Yung totoo. nakatog doon, Oo. nagparos-paros, style nila pa din. Alam mo, ano kayo mga oras? Ang mga iba, tururong pa. Aha, okay. Ngayon ko nag-aanda. Pasira mo na, lalo ko nag-what you call baga. Iyon na nga ni iyan. Nagpapundon mo aircon. Teka lang mabuhat. Ata na nga biglang ni. malaw sa kurente. Ata na. Bakong pag-Judy, dramatic ka na naman. Remati, problema na naman, boy. Tigatuyo ni boy. Ako de ko makataram ka iyan. Ay, di ka makataran ka. May pattern. Iyon na nga ni. Kundi abo ko magtubod sa mga nadangog kong istorya. Ano? Abo kong magtubod sa mga kwan, sa mga ano ini. Sa mga nadangog ko. Kung solar ka man, yan, solar. Sabi ng mga amigo ko may mga solar, ang average pa lang ka na pinanggastusan mo. So, simple siya ng solar power sa araw. Yes. 300,000. Kaya mo lang yung pag-isipon, brother, ang ROI ka yan. Kaya yung solar power na yan. Kaya ka man talaga magkabawi ka yan basta-basta. Tapi meron ngayon laban yan sa baterya. Yes. Kaya kung solar power ka ngayon, lingawan mo na sa investment mo. Ang importante ka, may ilaw ka pero may kuryente ka. Iyon na nga niyan. Kaya paano kita mga pobre? Kaya naman kaya ang 300,000. Yun ang Aleco Festival. Yes. The longest running festival in the Bicol region. Mabuhay ka, Aleco! Out! Salbatan ng pangyari sa Maabaka. O beno, tabi, mga tugang aramong tanaw mga buhay na manong bareta, ali po dyan sa luwas, mga baretang mainit sa morning hearing. In the morning. Henry M. In the morning. Dumana kita mga tugang sa kinamabog takadi pading Al Armario. Buena manong bareta in the morning. Paring Al, good morning. Pasok. Thank you. Good morning, Pade. Pighingoa kan gobyerno provinsyal Kadalbay na mapakusog ang produksyon in orig para sa hanap buhay kan mga taga-barangay. Sa informasyon ni Board Member Jessup Salceda, Chairman kan Committee on Agriculture sa Sanggunian Panlalawigan, may pigluluto sindang Memorandum of Agreement entry kan gobyerno provinsyal asin an Agricultural Training Institute International Training Center on Pig Husbandry para turuan ang mga interesado sa pagtamanin orig kung papaano ang mas epektibong sistema para mapadakol ang produksyonin orig. Nagutubod ang gobyerno provinsyal sa pamamayo ni Gobernador Attorney Rex Lagman na ang pagtamanin orig sa tamang sistema sa roining dakulaon at tabang sa mga taga-barangay para sa saindang hanap buhay asin pangangaipuman kan mga konsumidores sa saudan. Yan, padayan bong karas kan informasyon digdi sa luwas, Al Armario, DCGB. Salamat, paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, iba pa natong mga bareta in the morning. Dumang kita kay Jimmy na salitan sa tuya tabing chief reporter. Jim, good morning. Jim.
Jimmy, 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 Hello. Jimmy, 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 come in. Yes, BP. Naulakitan mo ako. Sa kuya na tuminalunso. Para Gari wara-wara pikto yan kang kwan, gari pikto man ang kang kakabukod-bukod mo kang problema sa kwari. Masyara mo na lugod pag dango ko ng boses ko ngunyan ka rin nasa. Kaping dahil ko na nga turog ka sa bangge. Oh, basta na mga perangal daw, masa na. Pahingalo na muna. Anyway, tabi, BP. Sa mga dagdag niya tong bareta, nagkaiguanin retrieval operation kaso hapon sa Piercan Pioduran dahil may natanawan sa mga tao na nagpapataw-pataw na tao. Ngunya pinag-alerto sa Philippine Coast Guard, PNP, BFP, MDRR mo para i-double check kung ano itong natatanaw nindang nagpapataw-pataw, nakashort, napunit-punit na, pagkatapos Sorebs, naglalataw na rog, sabi sa nag-ipaparamaw, rog na ina, Sorebs, naglataw na Sorebs, ito pinag-retrieve ka na mga ahensya concern sa pagkuha ka na bangkay. Dahil man midbid, BBP, na yung persona, pagtutubunan na haloy na ini na nakapalbag sa kadagatan, habagat mo niyan, inda konsay ninihali, napadpadigdi sa may pier, sa Banuan kan Pioduran. Description, iyon nga nito na naagnas na haros o dahil nakivado, short pant na silang gisi na nga ni. Pagtapos kinuha ni malainan kamugtakan, puto dinara sa morgue. And kung sisay nawawaranin kapamilya, dahil na may estimate nga so edad ta BBP kumpiranan edad ka na dahil mo naman ma-iling si kan lawas ako ini kaya na sa morgue and si man nanawaran ki pamilya lalaki ini mag-coordinar sa Pioduran MDR mo o kaya sa Philippine National Police. Iyon. Iyan na BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Yes, thank you Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang alas 5:28 na oras po sa DCGB. I-text na po sa tuyang mga mensahe ngunya na pag-aaga sa tuya tabi na mga mahal sa buhay. Mga tugang, digdi po sa tuyang programa tapapasadahan tayan. Good morning tabi kay Kuya Nongs. Nongs, avocado. Avocado. Imbudo. Good morning. Nongs Imbudo. Yan. Ang tunay, yan ay ang tunay. Konsihal, Nongs Imbudo. Anong Imbudo? Ako Imbudo. Avocado. Tama-tama. Ano ni? Imbudo. Imbudo pala. Tiyanin na. Maray na agad tabi. Maluyat tiyanin na. Andako pa de. Kasuhapon, salbatan na. Warang kusido digdi sa ano ini. Warang kusido. Warang sira na pang kusido sa Legaspi. Mahalon John. O Ronald. Malununon. Malununon ang sira. Dahil nakalawod sa mga parasira, may gale warning. Diba? Dahil nagkakuruyan, dahil nakasarao, nakakarlawod. Kung ang dagat, mahiro ang dagat, kaya maluya po ang sira. Dahil lamang kung nakakusido sa arong kasuhapon, bata rin gusto na sa kalunggay. Gulay na sana. Binangutan kong tinapa, the best. Diba? Good morning, tabi dyan sa, sa Nong's Meat Shop. Yan. Mabuhay. Tabi, ang sa tuyang mga amigo dyan sa Nong's Meat Shop.
sa panginot ni Kuya Nongs Imbodo. Bueno, uy, 5:30 na palan. 5:30 na pala. No, tod, aramon nindo sukwan. So, kamugtakan ka pa na. Migo. Ay, susira mo nga yaon na. Uyog-uyogon mo yan. Tiyanin na. Salamaton tabi. So, may pakagulpi na. So, kwansa na. So, para uso sa nampait. Uyog-uyogon mo yan. Naminabot na. May naglawod siya din na kasapon na. Maluyo susira kasapon baga. May naglawod palan. Adi. Ay na pang yan. Nabesa na. Salamaton tabi. Tiyanin na. Buda kay Kuya Nongs Imbodo. Maray na agad tabi. Diyan sa Nongs Meat Shop. Yan. RAM po, anriparohonin da ang kamahal na feeds, kabarato san urig, makatabang bagaiyan sa mga pobre. Nailing muna iyan. Mahal palan so presyo kang feeds, barato ang urig. Saan ka kan makatupar? Di ba? Nakamali siya kamo kayan. Mahal ang presyo kang urig, barato ang feeds. So, i-text na tabi, susko. Ano ba yan? Marayo ni si Kuya Nongs Imbodo, apektado pa rin kuan ang presyo kan mga kuan, apektado ang presyo kan mga barakalon. Ade, ang mga processed meat, di ba? Pag mahal ang presyo, sa bagay barato ang urig. Buda, pero dahil man gayon, ba nagkaan si Kuya Nongs, aram niya na yan. Handa siyang magserbe. Good morning, tabi kay Manay Aminasyon dyan sa Barangay 15. Maray na aga, tabi Manay Aminasyon. Sa Barangay 15, tabi mag-good morning in the morning. Mga ano yan, budak kay Manay Ludi, Pasimyo, maray na aga tabi. So mga travelers natin dyan, sa mga lugar na yan, tabi ingat-ingat ka mo nagtagauran baga, pag iyang bagang espalto, pag mauran, mga tugang medyo kanya na, medyo, ano po kaya? Malnas ang asfalto, yan na asphalt overlay. Relax lang, di magparay-redali. Buda, natadawin na mga ibang paramotor, tatagari, pero may nag-iredali. Ano? Pero may nag-iredali yan na mga kasuhapon, sus, may magkakabarangga na dyan sa may, sa may gugun area. Maski sensa na minarulusot, an iba ha, na nagmumurotor. Mapagalon, boy. Pag na-aksidente man problema, anong pigwa para hiridali ang tabaya? Maski ining mga iba, ining nagkapira ng mga jeepney drivers ta, ay nako. Naling mo nang nasa tao ka na kantinampo, sisingitan kang bigla, tagusto niya sana umagi. Di kitang ko na di kitang, ba sa tuya ha, bako gabos, di konsiderasyon, pag ako ngaya may gunaging konsyel kang rapo-rapo, tagiti pa sana, may ayuda na. Selling kami gugari, maura ng paingurag ng mga hotdog, adi. mga buda, mga embutido, tagiti pa sana, may ayuda na. Uyog-uyogon mo yan. Lalo na kung grabe na ang panahon, lalo nang magulpi ang ayuda. Sige boy, padago sa iyang boy na plano mo. Maray. Tagiti pa sana ngayon, amigo. Sul na. Uyog-uyogon mo yan. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ko, may binadil na naman na, ginadanan naman na sarong broadcaster sa kwan. Pangyayari sa Maabaka, sa Mindoro. Ano na yan? Kano na sana di nangyari sa Pilipinas, ha? News Director Mar de la Cruz, mga tugang nasa linya, rawon daw ang mga headlines, kan mga bareta sa Morning Hirit. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga taban-tabay. Good news sa mga misis. May rollback na 5 pesos per kilo ang LPG. Effective today. Ayos. And tanto and the RRMC, handa na sa Per panahon kilo ito pala? 5 kilos per kilo?
5 pesos per kilo. Di dakula man yan. Times 11 kilogram. Times 11, pira yan. 100, mga 60 garo. mga 60, more or less. Okay. Okay, PCSO handa na sa distribution ng ayuda para sa mga napiktarang kambagyong Betty. Mantang paggadam sa sarong radio broadcaster sa Oriental Mindoro, kinundinarkan Senado. Nangako man ang PNP na makakamtan anesthesia kan pamilya. Binilog na ang sarong Special Investigation Task Ano Force. ini pa di? Anong gidibo sa sukan sa biktima? Bila di? May riding in tandem. Oo. Sabi nagbubukas ni kan sindahan niya. Mga 4:30 in the morning. Oo. Inagiyang pinadil. Ay, salbatan ang pangyari sa Mauraro, no? Tapos, ang sabi dahil pamaaraman ko niyan kung may connection sa pagiging radio broadcaster. Ano Okay. Under Okay. investigation pa. Yes. By Pangyari. cameral conference para sa Marlica Investment Fund, tulos nagkaigo ng deliberasyon, asin kasubanggi, inadaptar na kan Kamara ng Ari, mati Representantes, na. Malawos yan. ang version kan Senado. Lawas yan na. Mangyari yan. Sure na? Sure. I-deliver na ito kay Presidente for signing. Oho. Ang sabi, baka nga yabi persona, mapirmahan na. Ano nga rin ba ang katuyuhan kan Maharlika Investment Fund naan? Ang sabi baga para matustusan so utong mga big ticket projects, ma-invite ki mga bugtak ning kapital duman. Unseed money, primero kakuha ang 50 billion pesos sa Land Bank saka sa DBP. Kaya ang sabi kang presidente, dahil ngayon magpara dita, suporta kang GSIS, dahil magkagamitin sa seed fund. Di kasabay dyan. Pero Success, di man. pero ngayon, depende yan sa GSIS kung gusto nila mag-invest. Di mag-invest kita dyan. Success, di man kakuanan. Dahil man nabanggit. Di man nabanggit. yung Di GSIS sa'yo na nabanggit, nagbigay, ano? Kung tabi, mag-isip-isip ka mo kung ma-invest ka mo dyan na dahil. Tapos sabi, baka mag-utang na naman ang Pilipinas. Ay, iyan ang masaya. Iyan ang napakasayang sitwasyon. Okay, Erwin Tulfo, posibleng magtukaw bilang congressman bago ang na. Nata. Oh, dinismiss na baga yung disqualification kaysa iya. Oo. Pinagbasura na kan korte o kang Comelec, pero nagsangat ki motion for reconsideration, so nagkataw. Kaya mataod-taod under resolved with finality. Siya palang pwede maglawag na... nanumpa na ini. Pwede ba siya maglawag na party list, ano? Diba sa party list nila? Party list niya ini, third nominee kang may nag-resign ba kang saraw? Iyo. Ngunyan siya ang masalida. Siyan masalida. Ngunyan kan so siya masalida, may nagreklamo. Resolve na ito kang Comelec, pero may MR pa kaya halat-halaton na. Iyo, no? Ang sabi man kang, maski pinasumpa na ini sa Congress. Kamara, halaton itong ali sa Comelec na papeles. Ayan. Nagsumpa pala. Pwede pala niyan, ano? Pwede pala niya? O pag ginito kang Substitution? nominee, halimbawa na korsunod hanggang itaag na nominee. Pwede? Pwede. Pwede pala niya. Siko, nagtukaw na sa dating Comelec Commissioner, Seto? So, kan baga, si Seto, babayi? Dahil ko... So, kalaban ni, sa PWD? Ano ito? Iyon na. Yun na? Oo. So, kalaban ka sa commissioner dyan sa Comelec ito? Yun na. Yun na? Ay, pangyari. Sige. Okay, Tebes, sinuspindir gira rin ng 60 días. PMS? Si Tebes, Pagod ako, PMS. Congressman Tebes, sinuspindir gira rin ng 60 días, tapos sinubahan kan mga komitiba, kan membership sa komitiba. Another 60 days. Dahil ka nga nag-uli, Okay, Hector Napailan Villacor. ang kaso ini? Ipirila na? Yun ano? Dahil pa, Dahil pa, unaling mo na nga. Natatawa yan ano? mapail pa sana. Giri baga 1T doon na si TV. Si parang Dahil kasong pa, pagka-file. dapat kasood babasahan ko ta, kaso sa mga suspect. Oo. Yan sa kata, kapira naman sa 5, may kwapang 5 nag-atras.
Di mahalas. I-resepta na ngayon sa nasa July 19. Oh. Ang pagbasa kan dimanda. Bueno, sa ibang mga nag-arako, ba ko nag-aratrasan ito dahil mandagi sinda, ano ito, pigkulog na sinda, Tinorjor. ay pangyari sa mga. Iyan, so versionin da kan nagkaigwa ng abogado. Yes, kasi dahil pang abogado, yun ang ene, so giniribo may Tinuro ngayon ayun ang ini. pangyayari sa yan ang tunay man talaga sa Pilipinas. Ano? Magatol talagang payo ka ni Bato. May problema si Bato. Patak kuminilog sa payo niya kan so investigasyon niya sa ano yan, sa Shabu. Roger. Okay. Okay, amyenda sa liderato kang PNP, nagiro na sa Kamara de Representantes. Mantang rice program masagana, approved kay PBBM. Yes, Masagana Rice program. Inalo siguro sa pati pa diri siya katong Masagana 99 na di. Ang kamautan na magkayguning sufficienting rice sufficiency. Paano ka nga ng binhi? Ayun nga nita, garo na deskuido. Walang binhi, boy. Paano ito? Kuminatulso pa yun Director Tornilla. Sa ibang binhi pati, pinamulino. For investigation na yan, gandi okay. Ano pala kung anong mangyari kaya. Kung totoo ito ba ko? Yan, okay. Okay, so far video, ang mga headlines ko yan. Abangan pa detalye sa yan, 6 o'clock. At in 7 o'clock, medyo news kas kan DCGB. At dyan ka PYC Enterprises sa napunsa na Mr. and Mrs. Raul Emeresa Caldio. Dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7 konektado ka mo, maski daing load. From News Base with Jenny, Nicole, and Angel, ito po si Martila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Sa mga headline, ngunya na pag-aga, apodonta daw mga tugang an pag-asa sa magiging kamugtakan kampanahon. Ngunyan pungal daw. Pag-asa DOST. Ngunyan tabing aldaw na ini 5:41. Antumpak na oras sa buong kapuluan. Dili po mga tugang sa indong programa. Maalas 6 na naman. Ay, pizza uno pala ngunyan junior kan ngunyan, no? Junwan na pala adi. Pangyari, pizza uno na pala kan ngunyan. Nagring lang ugaring sukan, o. Hello, good morning, Paring Mike. Yes, good morning sir, Sir Henry. At sa ating mga taga-pakinig dyan sa DC. Bakit ang tagal mo akong sagutin? Ando da ko nasa banyo ka. Ito na ito pag-ingay. Ando da ko, ang tagal mo namang umihi. Pag maingay. Gary mukhang, ano ka ba, nakatayo ba? Nakaupo? Ang saya-saya na, ikaw ang taong masayahin palagi, ano? Mukhang kwan ka, may inspirasyon ka talaga. Mano lang sa'yo. Walang yaka. Okay. Sige, Paring Mike, alamin natin ang kalagayan ng panahon. Go ahead. Ito, yung ating binabantayan na Bagyong Betty, ito ay humina at naging isang severe tropical storm category na lamang habang patuloy na gumagalaw pa Hilaga. Kaninang alas 4 ng madaling araw, itong severe tropical storm Betty, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 505 kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Ang kanyang coordinates, 23.7 degrees north, 125.6 degrees east. So, ang kanyang galaw ay naspahilaga sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 110 kilometers per hour malapit sa sentro, na may pagtugso na aabot ng 135 kilometers per hour. At base sa kanyang tinatahak, maaaring lumabas ng Philippine Area of Responsibility ngayon hapon itong Bagyong Betty. Samantala, southwest monsoon o tinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon, Visayas at Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng
maulog na tapawirin, kami talaga mga pululan, at pagsigat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa timog kanluran ng hihiran, na may katamtaman hanggang sa mahalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon. Kaya po ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyan pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaki sasakyan pandagat sa matataas na alon. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Ila paring Mike, ulitin ko lang, wala nga tayong gale warning, ano? Meron. Meron. Hindi ko na masyado nakuha. Sige, pakiulit ka yung gale warning natin. Sa Bicol? Ang warning natin dito sa Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, Ayun. eastern coast ng Sorsogon. Aha, yun. Lahat yan mga nakaharap sa Pacific Ocean, ano? Tama? Oo. Okay. So, ingat-ingat lang yung mga mangingisda natin ngayong araw. Ha? Actually, hindi natin sila, inaabiso natin na wag na muna silang yung mga malilitan sa pandagat. Hindi pa natin pinapayagan pumalaot. Ayun. Kasi medyo walang isda ngayon sa merkado eh. Ayun po. At saka pag ganun ang sitwasyon, masaya ang mga isda. Walang huhuli sa kanila. Walang kalaban. Walang kalaban. Sige, maraming salamat, paring Mike. Magandang umaga. Yes, magandang umaga. Yes, sir. Thank you, mga tugang Michael Francisco, sa kalagayan ng panahon. Sa Kabaga. Mag-ingat may gale warning. Wala munang papalaot dyan kasi po delikado ang mga dagat. Delikado po ang sitwasyon sa dagat natin, kaya wala munang papalaot ngayong araw. Bago po sa paningit, sa morning hirit, aramonta muna ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kaya ba po si Jomar Bien. Dumang kita sa sandali lang. Ay, nasa pipindotong ko na wara. Lugo. Ay, ito nga pala. Ito na. Yan ha. Sabi ni Kuya Tony Reyes, Ruwen Aguanzon. Yan ha. Si Ruwen Aguanzon sa pigmimin ko kasi bago na kuhan na ngayon sa nagtukaw na Congresswoman kan party list. Commissioner Rowena Guanzon. Okay? Henry M. Si Jomar Bay Bareta. Kami Jomar, good morning. Salamat VP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Dakop kasubanggi kan Tabako PNP ang sarong parabuno o butcher matapos na makuhaan siya ng illegal na droga. Ang suspitsado nabistuhan na si Noli Castro y Caranzo alias Nol, 48 years old, residente kan Purok Trestay, Tabaco City. Si Castro na dakop matapos na maglansar ng bypass operation ng Tabaco PNP kontra sa saya duman mismo sa side ng barangay sa Barangay Tayi alas 7:30 kasubanggi sa ginibong bypass operation na kumpiskar rigdi kay Castro ang sarong sa check ang pinagtutubo na Shabu na may estimated na pisadang .75 gramo as in may market value 5,100 pesos sa sundo kasubanggikan makuha kan DCGB News ang paretang ini nagapadagos pang inventaryo sa nasabing operasyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali sa luwas. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na karaman sa morning hirit. Dangugatabi ni ano yan, former Councilor Chito Baldo. Dawagay ni Busing. Dawagay ni. Aram daw nindo kung anong edad posibleng mabuhay ang sarong tawo o pirang edad nin tawo ang sa iyang pagkabuhay digdi sa kinaban. Ang conservative estimate ni Dr. David Sinclair ang life expectancy kan tawo sa mga maabot na aldaw magigi daw na 113 ang edad dahil sa makaskas asin pag-abante kan science of aging and longevity. Naghalangkaw ang life expectancy kan tawo
sigon kay Dr. Sinclair, kasi diba pang scientist na 120 taon ang potensyal na edad na pwedeng abuton ng tao dahil daw sa sitwasyon mo niyan. Alagad ang pinakadakulang hapot kan mga tao kung mahalaba ang buhay kan tao sa mga pigkakaon sa ngunyan, magkakaigba daw din overpopulation sigon kay Dr. David Sinclair, mantang sigon man kay Bill Gates, dahil sa estimate kan mga demographers kang United Nations, ang total global population iyo ang nagpaplato sa 11 billion sa 2100 asin poon mapo na magpundo ang paglagma kan populasyon kan mundo asin mababa na. Ay ba man ang pananaw ni Bill Gates pala, iba man ang pananaw. Pero gari mapagalo naman ang edad kang 120 ano. Gari din naman parang parehiro-hiro mo kaya, ha? Pero sa Pilipinas gari maray na igwa kita kaanta. Libaw nga maka 101 years old ka ay mga tugang posible tabing makaresibi ka nin kantidad na 1 million pesos. Kung malawos so batas na pigpaplano Sa morning hirit. nakapasar mga tugang sa House of Representatives, basta siguradoon talang na maka 101 kita. Pag 102 ta, applyan ta na sa gobyerno na makarelease sa imo tabi ang kantidad na 1 million. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit. O may mga birthday, high-text na po, tapapasadahan ta na yan. Totoo lang, ha? Ilag ko muna ang report ni Joshua Bino. Kamin, Joshua. Yes. May nag-text pala digdi, o. Kaso hapon pa ining alas 3. Sabi niya, pakisabi po kay Joshua, ingat siya. Hindi na siya pumupunta dito. May kuan? Ha? May tuminubo? Kaya nga ni, pagaling siya, di na siya pumupunta dito sa boarding house ko. Miss ko na siya. Uyog-uyogon mo yan. Kwan man Di man talaga. ako pigidumanan, BP. Ha? Di man ako ilang pigidumanan. Sagpunday ni. May sin sa boarding house mo? Arayo, Maroroy. Arayo, sagpunday ni, oh. Ang ngaran si Kwan. Gusto mo may pangaran? Bay na, BP. Ha? Bay na. May pangaran, digdi. Anyway, paabot. Marami pa pinurwan ko sa Amerika sa hapon. Kung po ko i-forward, taba kami makabasa. Bakit minabalik pa sana kita? Ano? Bakit minabalik pa sana? Posibleng tubo ang kasunod. Imbes na nagtubo mga 2 o saro, pwedeng maging tuluyan. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Anyway, BP, tranquilo, minaging 24 oras segundigdi sa police blotter kan ligas to police. Mientras tanto, BP, sa mga dagdagtang bareta, wara nin sesyon na nakaaging Martes ang Sanggunang Bayan kan Daragalbay. Dahil nasa official travel ang mga konsehal katakod kan na PCL Luzon Island Officers Assembly duman iyan dito sa Coron, Palawan. Kung kaya dara kay ni sa masunod naman na semana Martes magkakaigwanin eleksyon para sa masalidang konsehal na yun ang magkakapot kan Committee on Education as in Committee on Information, Communication and Technology o ICT na inot ng pinagburatasan ni konsehal Pilo Dilumen kan uminaging 2 semana. Kan botasan ni Dilumen ang mga komitiba kan Mayo 23. Ipig-schedule ko ta na tulos na Mayo 30 ang eleksyon. Tangani makapag-ilhir tulos nin makapot kan mga komitiba asin dainin masyadong pinjente sa trabaho kan sanggunian. Alagad na sa Tuman VP may travel pa lang sa mga konsehal kung kaya day nakapag-sesyon kan Martes day manin nangyaring eleksyon. Kan nakauron kan DCGB News si Daraga Vice Mayor John G. Ausian sigun sa iya
sa masunod jiting semana siguradong makapagsesyon na sinda asin tulos na makapag-ilihir nin konsyal na bagong makapot kanasabing mga komitiba, particular ang Committee on Education asin ICT, siring naman ang Vice Chairmanship sa Committee on Finance and Appropriation, Committee on Food and Agriculture, Committee on Laws and Rules, Committee on Tourism, asin Committee on Ways and Means. Dakulong pala sa nabakante, ano? Dakulong GPN na bakante, duwang committee buda nagkaperang Vice Chairmanship. Kung matatandaan, binutasan ni Dilumen ang nasabing mga komitiba sa pagsabing dahil sa iyan suportaan na lado ehekutibo. Mantang si Vice Mayor Hausyan bilang pamayo kan sanggunian, tigrespeto ang siring na aksyon ka nasabing konsyal asin ang magiging paagi na sa NAVP, mailihir nin bagong makapot kan mga komitiba, kanga ni dahil malugod din makapendyente sa dalagan kan trabaho, kan sangguniang bayan. Dapat pala nakuha kang reaction si Mayor Awin kung na-mention yan ehekutibo. Roger, tinagtabi. Wantang reaction ni Awin Kanta. Ang piguturo, ang rason kang pag-resign ni Councilor Pilo, anong rason? Sigun sa EBP, mas kero ang pulos-pugos niya, kundi man sa nakisuportaan na executive department, wala man sa nang mangyayari sa mga recommendations sa committee. Dapat palang kuha ang reaction ang Mayor. Yes, Roger, tinagtabi na katalaan makita na agad min kwanjang kini. Amalikan, kumawa ka driver sa motorsiklo mo? Kumawa kang driver sa motorsiklo mo, ikan magsunod ka ta, ngayon makakuang ka. Uni si Kuya Boy. Totoo ba magmotor ito si Uning nagitik sa tagasagpon? Totoo na siya magmotor? Ay, deny. Ang totoo magmotor, sa taga, one and only Tagalidong. Sa Tagalidong? Okay. Sibuy na lang. Okay, sige. Yes, yung tabi, Matay ni baga si Pilo, di ba, si Attorney Pilo, si Kagawad Pilo, iba man ang partido kaya ni kan naging eleksyon, di ba? Iba sa ibong ini? Magka-ibong ining partido. Sa ibong bagay ni, council ini ni Madam na, Jerty, Batucabe, di ba? Roger. Tama? Correct. Iyo? Tama, Iping. Tama. Council ini ni Madam Jerty kan mag-eleksyon, di ba? Okay? Yes, yung tabi, VP, ang mga dagdag tang impormasyon, katakod sa pagsubaybay tangan dyan, kan mga istorya sa laog kan sangguniang bayan, kan Daraga Albay. Kaya bahan ko man si Kuya Boy Tabubil, Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Mga tugang hali po dyan sa Lawaso. Pasadaan na tabi sa may mga birthday in the morning. Good morning, Manoy. Anong masasabi nyo sa pag-alis ng TV sa Itbulaga? May halong politics ba yun? Di ko aram. Actually, di ko pa nadadakop kung ano ang sa likod. May kon ba yan? May dit na misunderstanding kang inot. Na gustong haralion sa mga may edad na. Sige, nag-ito na ito. Pero di ko aram kung ano pang hararom na rason. May kinaraman sa paghali na Tito Vic and Joey. Nagpaaram sila sa tape production. Inda kung paano na isisya ng mga pipa kung mga sinda may issue bagang piparali na sinda sa posting kang Itbulaga. Sabi ka sarabay da sa mga staff gayod na marilipat. Okay? Good morning, Tabi Henry M. I-research tayang anong rason ka na paghali kan tulo sa tape production. Pag naghali ka sa tape production, mahali ka sa Itbulaga. Sa din na nga ni palang pinaire. Your birthday has come. Takapon. Kan 31 kaya nagpaaram na tabi yan tulo time Tito Vic and Joey yan okay bueno wala naman greetings check natin sa ibang online platform kan DCGB madali lang check natin kung ano pa ibang mga good morning po kibati po happy birthday kay Vanji Erestain yan Madam Vanji Erestain happy birthday po yan okay check natin sa iba pang mga platforms mga tugang kan GB isus ko kadakol na comment pala no latngo na iunta na muna na mga
ano ini? Bata ano madali. Ay, nasusaku. Ay, ito nga pala. Sandali lang ha. Alright, tingnan natin. Ini po ang mga pasensya na sulit aboton. Che Ferrer, Maray na Aga, Antonio Andes, Ben Madrideo. Good morning, BPN. Si Jun Kalamay po ini, watching from Bayawas, Pilar. Ikang salbatana ka, Jun Kalamay. Paburo, Padjuro Jun ka, Ben Kapalan. Maray na Aga, amigo. Good morning. Maribel Rose, good morning. Happy birthday po kay Maribel Rose. Ay, birthday mo pala, Madam Maribel ngunyan. Happy birthday po. Happy birthday, ha? Happy birthday. Tapos, Tess de la Torre Marchan. Good morning, Madam. Good morning kay Ninong Romitan ng LCC. Yan. Uy, kung kamo naghahanap tabi kamo kan Jim's Coffee, dakulon dyan sa LCC Supermarket, ha? Dakulong po dyan sa LCC Supermarket. Buda dyan po sa LCC Ayala. Paingurag dyan. Ang iba-ibang variant mga tugang kan Jim's Coffee. Kaya po kung makape, buda pag nag-grocery ka mo dyan sa LCC, pag nag-grocery ka mo dyan sa LCC tabi, umagi na ka mo duman sa may parting tahaw ta. Yaw duman so kadakol mga tugang na display tabi kan Jim's Coffee. Yaw duman, dakulon dyan ang Jim's Coffee sa LCC. Tabi adi, yun po, yun na sana yan tabi, tangani na ayos kita, may nagkape ka na, may plus ka pa sa live, nata mga tugang ta dapat Jim's Coffee ang kakapihon ta, kay puwan ta tabing kapihon ang Jim's Coffee ta, ining kaping ini, yun may maray na ingrediente, na nakakarahay mga tugang sa tuyang salo, di ba? Yun po yan ang saro sa mga the best na kape. Alimbawa ngaya, Sujim 7-in-1 Coffee Mix. Importante po na makapagpakusog kita kan sa tuyang immune system. Halimbawa ang Jim 7-in-1 Coffee Mix ngaya, iguan kay agaricus mushroom, maray na antioxidant na nakakatabang para makaiwas po sa cancer. Igwa po iyan kay polysaccharides para mapakusog ang sa indong immune system. May Korean ginseng po na pig-apod na king of herbs dahil po sa pig-apod na ginsenosides na nakatabang sa satuyang lawas para maging makusog ang satuyang lawa. Paano enerhiya asin magin po ang satuyang isipan. Apera digdi, iga po ang antioxidant, nakakatabang din po ang Korean ginseng sa pagpapababa kan blood sugar level. Yan, ha? Spirulina, biga po yan na superfood dahil po mayaman iyan sa protina at sagana sa iba-ibang vitamina at mineral. Nakakatabang yan para sa resistensya asin magin mabaskong ang satuya tabing lawas. Ganoderma, makusog man ini mga tugang sa tuyang lawas, antioxidant man yan po igwano pigapon na blood cleansing asin mga tugang para po sa health kan sa tuyang atay. Yan, nakakatabang yan para balansihon po ang sa tuyang kolesterol asin sirkulasyon kan sa tuyang dugo. Kaya ano pang pigalat mo? Mag Jim's Coffee na. Available yan sa mga groceries, supermarkets, drugstores, sa mga tindahan dyan po sa tuyang palibot. Pero kung ka mo mahilig na mag-grocery tabi, dyan ka mo mag-grocery sa LCC Supermarket. Yan, maski dyan sa Ayala, buda digdi sa LCC Main, yan po dyan mga tugang an Jim's Coffee. Yan, ha? Buda, may sale ngon yan sa LCC? May sale ano tabi ni nung Romy, diretso ko na ini tabing libre ini. Maray na agad. Alang ya boy. Good morning tabi dakulong kitang mga paradangog na mga empleyados kang LCC. Salamaton tabi sa pag-antabay tabi dyan, ha? Good morning kay ano yan, sandali lang nang asbiga basa taga subag na wara lugod. Okay. Tony Andes, maray na agad tabi. Yan, Betty Apirin. Okay na to. Elina Valenzuela, good morning. Elisa Fajardo from Carmona Estates, Cavite. Lydia Bisonia, good morning. At saka good morning kay Lenny Balanrayos. Yes, good morning po. Maray na aga po. Happy 79th birthday kay sa mama ko na si Felina Merabueno.
Sabi ni Elizabeth. Presi Balyaran from Villahermosa. Lydia, okay na to. Bert Loseriaga, good morning. Tabi, yan ha. Ngunyan lang taka na iling. Yan, magandang morning, sabi ni Madam Grace Bunaobra. Good morning, Tabi. Good morning, Henry M. Itong nasabat ko sa LCC kasuhapon sa my department store. Naka-sling bag ka. Ay, ako po ito. May pigwang kaya ako na pigsugo kaya ako ni Mrs. na magbakal kibagas. Pigsugo niya ako eh. Buda may nagiling-iling lamang kita sa sa LCC kon lamang ang pwede na mabaro-baro lamang ta ngay pigiling-iling ko sa kuyang garo nga ako maluy ang mga pantalon ko gari mga luma na. Minabakal ko ta akong 10. Minabakal ko ta akong 10. Kundi pag-iling ko, kalmalit ko, ang kaya ko sa nang bakalon, saro. Bueno, mga tugang an mga bareta, ay huni pa pala, no? May nag-arabutan pa. Aha, okay. Good morning. Pakigreet po kay Mr. Justin Benitez. Can just aquascape sa may Albay, Old Albay. Sige po, good morning, Tabi. Mga nagkantabay dyan, ha, mabuhay ka mo dyan kay, good morning kay Mr. Justin Benitez. Can just aqua escape. Yan, okay? Happy birthday po, mga tugang kay Father Jonathan Calleja. Uy, birthday mo niya ni. Sa aga palan, Hunyo 2, January 2, ha? Advance happy birthday po kay Father Jonathan Calleja. Sa aga pala ng birthday ni Father ta. Ay sigurado ini. Happy birthday. Mapo din si Father Jonathan. May salo-salo nga kita digdi ha. Advance happy ay ko na to. Happy birthday po kay Ko Belga kan gubat ilawod baka kay Albay. Permi akong nagmamati sa iyo walang mintis. Nakakawala ka kasi stress, permi ka kasi maugmahon boy. Salamat po. Ang mga bareta, masunod na makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga
asawa, nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:09 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, ngunyang pong Hunyo 1, 2023. Gobyerno lokal kang Legazpi preparado para sa primerong Mayor Geraldine Rosal Inter-Barangay Volleyball Tournament. Sa rupong lalaki ang nakuang gadan kan mga otoridad sa karagatan na harani sa pantalan kan Piodoran Albay. Sa lado nasyonal, NDRRMC handa na sa panahon ng taguran. Pagadan sa sarong radio broadcaster sa Oriental Mindoro kinulinar kan Senado. Kwarta kan GSIS day gagamiton sa seed money o fund kan Maharlika Investment Fund sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Sa ibang nasyon, US, ikinadagit ang peligrosong pagbaniobra kan Chinese jet sa saindang surveillance. Utang kan Pilipinas suminakat sa 13.91 trillion pesos. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nakahanda na po ang lokal na gobyerno kang Legazpi City sa primerong Mayor Geraldine Cup Inter-Barangay Volleyball Tournament. Bantang ang torneo pupuunan sa Hunyo 3, 2023 sa Ibalong Sentrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City kung sa nasa 57 team ang mapartisipar digdig. Sigon kay Legazpi City Sports Coordinator Roy Di Maculangan, madurar ni 2 bulan ang kompetisyon para sa trophy, cash award at siniba pa. Mantang sa opening kan tournament, magiging bisita ang mga midbid na pamusong volleyball players sa national kay Bansinda Bella Belen, Janica Lana Aragalang asin Abi Maranyo. Mga tugang, pasensya na po sa mga nagkakaon ngunyan, baga na mamahaw ngunyan, tabi tungkol sa baretang ini. Sa mga nagkakape dyan, buda sa mga namamahaw, sorry po medyo naagnas sa tabi ang nakuang bangkay ang kan mga otoridad ang sarong lalaki na nagpapataw-pataw sa kadagatan harani sa Municipal Fishport sa Piodoran Albay. Tulos ang inalerto kan Philippine Coast Guard and Philippine National Police Bureau of Fire Protection as in MDRRMO para sa retrieval operation. Nakasuloginin itom na short na girisi na as in haros na hiling na ang ribs kenny. Sagkod sa ngunyan, dai pa na midbida na nasabing persona, mantang dinara ini sa morgue. Pinagtutubudan na haloy na ini sa karagatan as sinapadpad sa Banuan Campiodoran. Katakod kay ini nangapudan ang mga otoridad sa mga namanuaan nin miyembro kan pamilya na pwedeng makipagkoordinar sa Piodoran MDRRMO asin sa Philippine National Police. Ipinaliwanag po kan Albay Electric Cooperatibo Aleco ang rason kung nata na eksperyensyahan andait pagbawas kan binabayadan na arrears kan mga consumer. Sigon kay Aleco Area Services Department Manager Hermie Alilano, poon kan Disyembre na linaog ang bagong sistema kan Aleco na da ini nangyaring parallel transition halis sa Albay Power Energy Corporation o APEC kasisiring sa bagong manehamiento. Sinabi niya na naging limitasyon ini kan sa endang serbisyo kon kaya nagkaigwaning glitches ang sa endang sistema dahilan kani
bako timely ang proseso kan ibinayad kan mga consumer asin nagluwas na an arrears na dapat bayadan na siniguro ni Alilano na tataulan nila ng aksyon na nasabing issue. Sinabi man kan opisyal na kaipuan sabuton kan publiko ang sistema ngunyan dahil dakol pang enhancement ang sa nang gigibuhon mantang piglauman na sa future transaction makapagkatao sina din marhay na serbisyo o magkakaigwanin sanitized data. Kakulangan in public transportation sa Bicol International Airport pagresolberan ngunyan kan gobyerno probinsyal. Al Armario sa report. Resolverana kan gobyerno probinsyal kan Albay ang kakulangin in transportasyon hali asin pasiring sa Bicol International Airport sa Daraga. May aprobado ng ordinansa ang Daraga natutugutan ang mga tricycle legally sa saindang operasyon. Maabot 33 na units ng tricycle hali sa kanto kan highway sa barangay Baskaran, palalaog sa compound kan Bicol International Airport sa barangay Alobo para maserbihan ang mga pasahero na daing private na lunadan. Vice versa ang rota kan mga tricycle. Manunotaran na sa mga meeting kan sanggunian panalawigan nagluluwas na saro ini sa problema kung saan ang mga pasahero hali sa eroplano na eksperyensya ang mahal na pamasahe sa van o taxi na nag-ooperate ngunyan sa airport. At least dakulang tabang man ang mga tricycle na ini alagad pigingo man kan gobyerno provinsyal maging kan gobyerno municipal kan Daraga na dapat regulated man ang pamasahe. Al Armario, DCGB. Nagbaba ang bilang kan mga nakapasar sa licensure examination for teachers ulit ngunya na bulan kan Marso sigon kay Chief Professional Regulation Officer Jerome Banyes. Kung pagbabasihan ang nagbutwa na resulta, masalangkaw nindiit ang nakapasar ka nakaaging taon kumpara sa ngunyan kung sain anak ko ang national passing rate sa elementarya nasa 47.76% mantang 46.94% sa sekundarya. Paliwanag kan opisyal na nakadepende man ini sa bilang kan mga examinees. Katakod kani nagtaonin pagirumdum ang ahensya sa mga examinees na bago sumabak sa anuman na eksaminasyon kay puan igwanin paghahanda. Determinasyon pangadya sinibapan makatabang para makapasar. Nagdeklarar na Miss Agri Fiesta Tagabanwaan kan Ginobatan Albay. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Last day kaso hapon kan tulungal daw na agripista ginibudigdi sa Albay Farmers Bounty Village sa Barangay Kabangan, Kamalig. Gulping mga aktibidad kasiributan ani sinagibo sa tulungal daw kung saan bidadigdi mga parauma, mga para sira livestock racers kung saan rekonosimiento asin apresyado kan lokal na gobyerno kan probinsya na pagiging mga tigos kay ni patunay na mga manibaybang produkto na pinagdara digdi, pig-display, pinabakal digdi sa nasabing lugar. Ultimong kaso hapon sinigibo an Miss Agri Queen 2023 ang mga kandidata sa beauty pageant, mga aking babae nin mga parauma. Sa proseso kan beauty pageant nag-aluwas nadeklarar na Miss Agri Queen 2023 iyo si Cristel Candice Pagdagdagan taga Banwaan kan Ginobatan. First runner-up Miss Agri Queen si Charis Kulot from Tiwi. Asin ang second runner-up si Miss Pearl Amire Espinili taga Santo Domingo. Basado kay Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebeta ang mga na-receiving award kan Miss Queen
2023, 10,000 pesos cash, plaque, bouquet, asin certification, tal kumita sa first runner-up, 1,500 pesos cash, asin sa second runner-up, 5,000 pesos. Ini ang ultimong kabtang kan aktibidad kaso hapon sa tulungal daw na agripista, natural programa ini kan provincial government as in provincial agriculture office as in pinagsabi ni Ma'am Rebeta na igwapay ninin mga inobasyon sa mga masunod na mga taon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Pinag-inganjar po kan Securities and Exchange Commission o SEC Legazpi Extension Office ang gabos na korporasyon asin asosasyon na probitsaran ang extended deadline para mag-apply ng amnesty para sa late o non-filing kan Annual Financial Statement o EFS General Information Sheets o GIS asin iba pang opisyales contact details, iba pang official contact details. Sigon kay Sec Bicol, Director Attorney Norma Tan Olaya, ang nasabing oportunidad bilable sagkod sa Hunyo 30 ngunya na taon. Sinabi kan official na importante na aprobitsaran ang mas nasabing lakdang kanahin siya para makapag-kumple kan gabos na rekisitos. Tinawanin doon ni Olaya na non-compliance bilang resulta nin masalangkaw na penalidad matapos ang deadline. Serarom kang SEC memorandum igwanin do bentang aldaw na eligible ang mga eligible companies hali sa 45 aldaw pun sa deadline kan pagbayan. Pagkatapos kan deadline, ang SEC ma-enforce nin mas halangkaw na penalidad para sa mga late as in non-filing kang reportorial requirement. Dagdag na report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, kaiba si Joshua Bino. Enot saldaw kan bulanin na Hunyo-Ngunyara, nakatalaan man ang Regional Launching and Violence and Injury Prevention Alliance o pigapod na VIPA. Inis na paginot kan Department of Health o DOH Bicol asin katuwang ang Provincial Health Office kan Albay. Alas 6:30 ngunya na aga, pupuunan ang sarong motorcade kung sa Ubangan Park, pasisiring sa Albay Astrodome. Kung sa induman formal na gihibuhon ang opening program, kaibaan mga personahes kan DOH Bicol asin kan Provincial Government kan Albay. Sigun sa DOH Bicol, parte maninikan sa indang pagpromotir ng road safety asin nakabase sa ikapitong prioridad kan health promotion, partikular sa paglikay sa karahasan asin diskwida sa tinampo. Kung kaya dahil kayo ni, diyaw ng pangimbitar sa publiko na magsabay sa nasabi ng aktibidad. Mga dagdag na bareta, Joshua Pino, Mga tugang, pinag-inagurara na po ang ikawalong balay silangan sa probinsya Kanalbay kasuhapon sa munisipyo Kanma nito. Sigon kay Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Albay Provincial Officer Noe Brigel, ang fasilidad ang ika-64 balay silangan Reformation Center sa bilog na rehiyon na nagiging instrumento kan ahensya para marehabilitar ang drug offender sa nasabing banwaan. Mantang saro ini sa requirement para maideklarar na drug cleared ang sarong lugar. Ang inaugurasyon pinanginutan ni PDEA Bicol Regional Director Edgar Jubay kung saan ginibo ang symbolic signing kan manifesto o manifest of commitment kaibahan ang mga stakeholders asan iba pang ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Brigel na inot nang nagkaigwan ng parehong fasilidad ang Legazpi City, Villar, Libon, Kamalig, Malilipot, Malinaw, asin Tabaco City. Lalaking 20 taon na wanted sa kasong panggagadan nadakop kasuudma sa Malinaw, Albay. Report kay Jomar Bien. Makalihis ang 20 taon na pagtatago na dakop manggirari kasuudma ang sarong residente kan Balading Malinaw, Albay na wanted sa kasong homicide duman sa Zambales. Ini matapos na duminayo digdi sa Banwaan kan Malinaw ang grupo kan San Felipe Municipal Police Station kan Zambales sa pahingenot
ni Police Captain John Malana Panaligan para iserbi digdi kay Randy Britannico y Bucauto, 43 anyos, mayagom, residente kan por 4 Balading, Malinaw Albay. Ang warrant of arrest na ipinaluwas kang RTC Regional Trial Court kan Iba Zambales na may petsa pang July 30, 2003. Ang warrant of arrest na 20 taon ang nakapindyante, iyon na isirbi mang giraray digdi kay Britannico matapos na matiktikan kan mga otoridad kan Zambales na niyong panadigdi sa Balading Malinaw ang nagtatago ang suspitsado. Ang suspitsado, iyon dinarana kasudma kan Zambales PNP duman sa naon ng bitan na lugar para hampangon ng kasong homicide na may piyansang 40,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 6:25 nin pag-aaga. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in our school year 2023 to 2024. We offer a wide and varied curriculum for preschool, grade school, junior high school, and senior high school. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at Sunshine International School learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children for academic and artistic booster and to prepare students for the coming academic school year. SIS offers summer classes for preschool, grade school, and high school. For preschool from 8 a.m. to 10 a.m. Monday to Friday, grade school, junior and senior high school from 8 a.m. to 10:30 a.m. Speech class, dancing class, and Little Chef are also offered. Exciting and challenging activities will be given to the students, and this is an opportunity to keep their mental and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now ongoing. Summer classes start on June 1, 2023. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Afel at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, or you may call at 052-201-2419 or 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. GB News Express. GB News Express. Matagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Siniguro po kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na handaan gobyerno in kaso maglaog ang panahon ng tag-uran. Sigon sa NDRRMC spokesperson Asek Rafi Alejandro, kasabay kan sa indang preparasyon sa El Nino, iyon paghanda kang panahon ng tag-uran. Pigala man na magdadaran ng extreme rainfall event o mas makusog na normal na pag-uran ang El Nino. Sigon kay Alejandro, padago sinda na nagpapakusog kan sa inang sistema sa pagresponde kan bagyo asin iba pang kalamidad. Kay bahan na digdian mas maigpit na monitoring sa maraot na panahon bago maglaog ang Philippine Area of Responsibility o sa PAR. Mas atab na
pagaplano asin pagpwesto kang resources sa Sinibapa. Inot na sinabi ni Alejandro nagserbing drill ang Bagyong Betty para sa pagapaabot o papaaboto na mga typhoon season na opisyal na mapuon ngunya na Hunyo. Handa mga tugang ang PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office sa distribution ng relief goods para sa naapektaran kan Bagyong Betty. Katakod man ini kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nan gabos na ahensya sa gobyerno dapat maghanda para sa pagtabang sa mga lugar na maapektaran kan bagyo. Sigon kay PSO General Manager Mel Robles, sinugo na niya na ang branch office as in Small Town Lottery Authorized Agency Centers o STL AAC sa Northern Luzon na magpreparar para sa distribution ng ayuda sa mga pamilyang naapektaran kan bagyo. Inot nang nagtagaman ang PCSO sa main office sa Mandaluyong Citizen ribo-ribong food packs apera sa mga sako asin bagas asin relief goods na nakaposisyon sa sanga kaini sa Cagayan asin Benguet asin STLACC sa Baguio City, Pangasinan, Cagayan, Ilocos Norte, La Union, Kalinga, asin Olongapo. Sa pagikan sa ng medical assistance program, anahin siya nagtataonin ayuda sa medical sa mga individual na nalugadan o na ospital sa panahon ng kalamidad. Mantang ang PCSO nagtagaman ng pondo para sa kalamidad para matabangan ang mga apektadong komunidad na makabangon pagkatapos kan epekto kan bagyo. Ang relief initiatives kan PCSO bilang pagutob sa mandato kaini na panginot na charitable arm kan gobyerno. Kinundinar mga tugang ni Senador Grace Poe ang bayulenteng panggagadan sa sarong radio broadcaster sa Calapan City sa Oriental Mindoro. Ang biktima iyo si Crescencio Aldovino Bondokin, 50 anyos na pinagbabadil nin riding in tandem kasuod mang maaga. Sigon kay Po sa lambang sarong miyembro kan media na nagagadan nababawasan ang mga naghahanap nin matatabang o nagtatabang sa pagtaunin katotohanan siring man ang boses kan komunidad. Kinarampag kan senadora ang Philippine National Police na tulos na may tao anostisya asin mapanimbag ang suspek sa krimen. Panahon naman para tapuson ang bayolensya kontra sa mga miyembros kan media na sarong paagi para masiguro ang katalingkasan sa pamamahayag asin tanganing may makuhanan nin tamang impormasyon an publiko. Tulos na nagkondukta po nin deliberasyon ang Bicameral Conference Committee katakod kan magkakaibang probisyon kan propestong Maharlika Investment Fund o MIF na napurbaran kan Kamara de Representantes sa Senado. Ang mga miyembro kan contingent kan Kamara using the House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairperson Manila Representative Erwin Teng, Marikina City Representative Estela Kimbo, Albay Representative Joey Salceda, Deputy Speaker asin Batangas Representative Ralph Recto, Co-op Natco Party List Representative Pilimon Asperes, asin Agri Party List Wilbert Lee. Sigon asin na Senador Mark Villar, Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano, Sherwin Gatchalian, Francis Tolentino asin Aquilino Pimentel III ang pigpapadarakan Senado. Ang deliberasyon kan Bicam ginibo sa Manila Golf and Country Club sa Makati City. Enot nang hinagad kan Malacanang atulos na magpasar kan bill na may kamautan na mapunduhan ang mga darakulang infrastructures project kan gobyerno. Posibleng magtukaw na ang broadcaster na si Erwin Tulfo bilang representante kan ACT-CIS Party List sa Kamara de Representantes bago ni kaduwang State of the Nation Address usona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa entrevista piglino ni Tulfo na nanumpa na siya bilang ikatlong nominee kan ACT-CIS Party List kan Martes. Dahil pa pwedeng magtukaw si Tulfo bilang kongresista dahil pigdadangog pa kan Commission on Elections and Motion for Reconsideration na ipinasar o ipinagsumiter kontra sa desisyon na nagbabasura sa disqualification na isinumiter laban sa iya. Naglaom si Tulfo na pagbalik ang sesyon kan Senado sa Hulyo 24 sa zona. Marsulbera ng MR. Si Tulfo ang nagsalida kay Representative Jeffrey Soriano na nag-resign bilang miyembro kan Kamara kan Pebrero.
Dai po gagamiton sa Maharlika Fund ang Pundukan Government Service Insurance System o GSIS. Inan siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos bilang kasimbagan sa kahaditan ka nagkaprang senador na tibaad malugi asin mawara ang pundo. Sinabi kang Presidente na daing intensyon ng gobyerno na gamiton ang kwarta kan ahensya bilang seed money. Base sa nakapalaman sa provision kan Maharlika Fund, kukuanon ang inisyal na 50 billion pesos na capital sa Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Alagad sinabi kang Presidente ng GSIS kung gusto kayong mag-invest sa Maharlika Fund dahil ang pension fund at siniba pang pundo ninda pigagamit para mapadakula ang kwarta, tanganing mas maitao sa indang mga miyembro magigiramduman na sinertipikara ni Presidente Marcos kanakaging simana bilang urgent bill ang propestong ley para maipasar tulos kan Senado. Pinangaranan mga tugang kan Department of Transportation o DOTR ang saro nindang opisyal na si Hector Villacorta bilang officer in charge kan Land Transportation Office. Sa salidahan ni Villacorta ang nag-resign kanakaaging simana na si LTO Chief Jose Arturo Togade. Si Villacorta ang Assistant Secretary for Communication Department kan DOTR bago siya maidesignar sa LTO. Maserbi si Villacorta bilang OIC sa Kodwar Apang piga-appoint na bagong LTO Chief si Presidente Marcos Jr. Tututukan niya ang problema sa drivers asin plaka. Dagos nang ibinasura po ang kasong tax evasion kontra kay Raffler Chief Executive Officer Maria Reza. Ini matapos na paboran kan Court of Tax Appeals ang motion for reconsideration ay sinangat kan prosecution kontra kay Reza. Si Reza iyon ang nabsulto kan Court of Tax Appeal kang Enero 18, 2023. Alagad tulos na nag-apilar ang gobyerno kan Pebrero 2, 2023. Makali sa nagkapirang bulan na pag-aadal kan korte, dagos nang ibinasura ang kaso kontra sa Rappler CEO. Ang kasong tax evasion ni Reza nagugat sa mga buwis na pigasabing dain na bayadan kan Rappler. Magbabalik kaniba pang mga mainit na bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Alright. Alas 6:35. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang ngunyan sa ibang nasyon, ibinulgar po kan US na nagkondukta nin peligroso asin agresibong pagmaniobra ang fighter jet kan China harani sa indang surveillance plane. Nangyarang insidente mantang nagkukondukta nin surveillance ang sa indang RC-135 jet sa West Philippine Sea. Sigon sa Indo-Pacific Command o Indo-PACOM, nagkondukta sindanin routinary surveillance sa international airspace. Magigiramduman na nagkaigwan ni nagkaperang issue ang US as in China arog kan pagiging haranin ninda sa Taiwan as in ang pagpabagsak ini kan Chinese spy balloon. Nagtutubod ang US na bako ini ginibong solo kan piloto kundi posibleng may nagsugo digdi. Dudugangan po kang North Atlantic Treaty Organization o NATO ang mga soldados na ipapadara sa Kosovo. Katakod ini kan pagagadaan kan 30 mga peacekeeping forces kang NATO matapos makalaban ang mga nagkondukta nin hero protesta. Dain na binanggit kang NATO kung nuarin asin piraan mga peacekeeping forces sa sendang i-deploy sa Kosovo. Nangyari ang hero protesta kan dain nagpartisipar ang mga Serbs sa local elections kan Abril kung saan ng ethnic Albanian candidate anang gana bilang alkalde sa parte kan Serb majority municipalities. Daipig ako kan majority kan Serbs sa North Kosovo ang 2008 declaration of independence gikan sa Serbia asin pinagkukonsidera pa man garay ninda ang Belgrade na sendang capital. Kumpuesto ni 90% na ethnic Albanians ang populasyon kan Kosovo pero pigusulong pa man garay ka Northern Serbs na ang implementasyon kan EU brokered 2013 deal para sa pagiborin asosasyon o Association of Autonomous Municipalities sa saindang lugar. Business News.
Mga tugang, suminakat po sa panibagong record high ang utang kang nasyon kan Abril 2023. Naragdagan po ininin 0.4% o 54.24 billion pesos para sumakat sa 13.91 trillion pesos gikan sa 13.856 trillion pesos sa pagtatapos kan Marso. Ang kadagdagan na rason ang kadaklan na rason ang pagluya kan piso sigon sa Bureau of Treasury. Naglang kaumanin 2.5% sa 4.45 trillion pesos ang utang panluwas of foreign debt gikan sa 4.343 trillion pesos. Apesar kay ni nabawasan ang utang panlaog na domestic debt na 0.6% sa 9.46 trillion pesos. Iligtas ang sadiri kontra Madagos mga tugang ang laban kontra COVID-19. Hindi maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kung bakunado asin may booster, ang mga lolo asin lolang mas ligtas na mag-ehersisyo sa luwas. Yan ang sinabi ng World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, mas maugma na ehersisyo kapag baskog, healthy, asin naka-booster na kontra sa COVID-19. Hindi nagdagpangan WHO Philippines na pangatamaan taan mga senior citizens sa tuyang pamilya, asin ibahan sinda para mabakunahan dahil ang bakuna kontra COVID-19 epektibo. Tarong pagilumdom kan DCGB, DOH at ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaran. Pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon kay ba si Michael Francisco. Ay tak, yung ating binabantayan na Bagyong Betty, ito ay humina at naging isang severe tropical storm category na lamang habang patuloy na gumagalaw pa Hilaga. Kaninang alas 4 ng madaling araw, itong severe tropical storm Betty, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 505 kilometers, Hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Ang kanyang coordinate, 23.7 degrees north, 125.6 degrees east. So, ang kanyang galaw ay nasa Hilaga sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang kanyang taglay na lakas na hangin ay aabot ng 110 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagtugso na aabot ng 135 kilometers per hour. At base sa kanyang tinatahak, maaaring lumabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong hapon itong Bagyong Betty. Samantala, southwest monsoon o itinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon, Visayas at Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na kapawirin, kami kanas-kanas ng mga pululan at pagsigat-pagtulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa timog kanluran ng Ihiran na may katamtaman hanggang sa mahalon na karagatan. Nakataas ang gale warning dito sa seaboards ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon. Kaya po ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyan pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaki sasakyan pandagat na matatapos. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Mga tugang sa inyo pong dadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po sa news base ni the News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran. Siringman mga tugang si Angel Mustasa asin si Nicole Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1
hibiscus, mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa sa DCGB. May nag-text digdi na mga paradangog ta, reaksyon, mga tugang duman sa Aleco, o sa paliwanag kan Aleco regarding sa bill. Tod-tod nga ni, kakaurunon ta mga tugang ang Chairman Committee on Energy, kung ano ang maggigibuhon niya kaiyan. Baka may maginibo lamang ang Committee on Energy. Pigchat ko na si Board Member Siga para mahagadan ta po kay reaksyon. Sabi kan sa to paradangog ta, kami ngaya, di ko na mo nangaranan, dati po ining taga DTI, kami ngaya may 3 months unpaid, may 3 unpaid months daw, kan November, December 2013, buda kan January 2014. Arami every month nagbabayad, ta difficile maputulan and never kaming tinawen kinotice of disconnection. There was also a time na sabi ninda may 1 month kaming unpaid na pigsettle miman tulos. At that time, hinapot ko kung may deficiency pa, kami sabi daw dae, ngunyan may months daw sa kantidad na 18,900 salbatan ng pangyari sa Maabaka. Kakalinturahon ka kaini. Kakalinturahon ka kaini. Ayokon mo, paano kung paghahanap, pa-retrieve mo kang resibo na 2013, 2014, aliyuno na? Aliko pa talaga ang record kaini? O baka ini na ayos na ini kan APEC? Bako Junior, Ronald, ang 2013 buda 2014, Aleco ang nagpapadalagan ka ini. Tapos ngunyan mga tugang, sisingilon ka, payutang ka pangayaboy. Sa Aleco na dapat mo ngayang ibayad, salbatan ng pangyari sa mauraro. Adi. Ano na yan? Ngunyan, nabuting kayang gano'n na surikod, nagsisingil. Paano pang paghahanap mo kayo ni kung binayadan mo ni kiresibo? Kung nawara na, pirang taon na nakaagi. Managiinit ang isyu tungkol sa Aleco. Diba? Paano daw iyan? Anyway, Tod, baka may makaurong kita kainin taga-gobyerno provincial Canal Bay. Hello? Morning. Medyo may makusog ang feedback, may pakibaba tabi kang kuhan kang rad kan monitor. Dahil ka man migo maka-update kang record mo. Kung dahil mo masitilan migo munisito. At ayo, 2013, 2014,
Inot na inot ligo, madyang ka sa aligo, kang naging apek na baga. Kung may problema ka sa previous mong bill, tay ka nung kan apek. Iyon ang God. Tapag tukaw dyan kan apek, sinaligsig ninda gabos na records, di ba? Yes. Bago ka nun, madumang ka sa opisina. May aliko, kana-check ninda sa gabos na mga records. Sa kaninda na kuha niyan, sa kaninda na nauning may mga utang hindi. Kaya ako nasingil ako pare. Kan apek. May pinadala sa kuyang bill, may na bayadan, binayadan ko sa patay, magpapakisuway. Yung baga tayo na tayo, one bill policy baga, pagkatulang ka kung may problema kami ko. Ata na nga ni. Ngunyan lugod. Magpagalan sa parte kang customer, sa inyo pa ang retribution, ito Hindi ka pati kan pwede makipasuhay na ngayon, bayad ko na ini. Diba? Parang pakisuhay mo na bayad mo na, ana. Pagkawara ka, ano pirang taon na? Yung baga, pirat man kaya. Ay napangyayari sa maabaka. Pero kung nasaray pa, pero Ata nang bagyong hinagi. Hindi. Okay, salamat migo Salamat. Sana po ang pakiuron talang tabi sa Aleco. Ayuso nindo ang serbisyo nindo. Yung man sana niya, pelingan nindo so nangyari kasi bago niya naman before 5 o'clock nagpalso kinagkaperang minutos. So kuryente dyan sa Washington. Tapos biglang nagbalik. Hello? Oha. Santa Maria Elementary School. Ano? Nata? Nangyari na naman. Nangyari naman yan sa Musirelre. Ika may sisingil man sa imo? Maray nga ni. Kas kami ang mga resibo may Musirelre. Tigsa sa raray me. Iyo baga. Nangyari yan sa Sunagriming baga. Sorry? Oh, di, siyempre, siguro kayo isip nila, nag-riming nga yan, nagkawara kayo yung resibo. Tayo na nga niya. Maray nga ni kami, na-secure me. Iso, siningil man kami kisang katutak. Jesus ko. Biyong nagurutak. Maray nga ni ta, sasaray mo yung resibo. Kung dahil mo nasaray yung resibo, di mabayad ka. Ata na nga ni. Ay, Santa Maria Elementary School. Pero imposible sa Renre. Dahil hindi kaya na data. Kasi ang customer, pag nagbayad, nasa system, may data ka mo. Correct. Buda, ang aram ko pare, pag tuko talaga kang apek, gabos na record, sinaligsig na ninda. Yung nga ni Buda, dapat, sa bagay, ang customer dapat iguaman ang customer iguaman ki obligasyon. Pagsarayon mo ang resibo mo talaga niya. Pag umanggabo sa customer, arog kaya na masasari ang resibo. Pero dapat kamong nyahon dyan, ang mga data, isecure nindong maray, tapos masingil ka mo kaya arugan kawawa man. Ikaw nga ni kinangyari ang arong kubo-kubo, di nga ning rep, para radyo mo da salit na electric pan, kang pag-rimir, ang pag-abot kang riming, bili lang gilabing 10,000, iba po yung dikang pamatumba si Lola. Okay. Santa Maria Elementary School. So dati sana. Bye-bye. Di ba? Paano daw yan, ako in-interview ta na kanso Aleco, nagpa-presko na sinda, di ba? Nagpa-presko na sinda kayan. Naglala, lugod. Hello? Sir Henry, good morning. Morning, sir. Harap po yan kay ni. Narumduman mo po, Sir Henry, bago maglaog yan ang APEC sa Aleco. Yes. Kung si APEC na ang nagtukaw, pigparasingil sa mga konsumidores kan mga haloy ng bill na binayada na sa Aleco. Opo. Okay. Ngunyan na naman, binalik sa Aleco. Ngunyan, ang dapat gibuhon kang gabos na konsumidores na nagdadanog sa DCGB, itago ng GAD ang resibo. Yan. Good advice. Tama yan. Tuning Aleco ini, dahil ini mahaloy ang Aleco yan, dahil ang mahaloy dyan sa pagpadalagang kang kooperatiba na yan. May matok over na naman dyan na ibang kumpanya sigurado. Opo. Kung man APEC, ibang kumpanya. Iyon na naman mangyayari kayan. Sisingilo na naman yan sa mga konsumidores kan mga bayad ng konsumo. Tama ka may nahanap ng resibo na bill 2013, 2014 salbata ng pangyari. Kaya dapat talaga tamang advice mo sir, hanap po ng resibo. Kasarayon. Tago lang natinda ang resibo. Yes. Dahil taaram ining pag-i-issue mo niya na resibo kan Aleco kung ini legal
O legit o bako? Kung paano yan, di ba? Legit yan o bako. Okay. Pag yan na marangkal na naman yan na alikong iyasa. Yes. Henry. Sige, salamat. Bye-bye. O, ta. NGCP. Iyo, sir. Salamaton. Diba? Yan natin, Sir Henry, ang ipaliwanag ta sa mga gabos na paradangog mo. Opo. Okay. Thank you very much. Thank you. Yap, salamaton po. Maray na advice yan. Iya po. O, sige. Ay, nako, paano na daw yan, na mga pangyaring yan, mga tugang sa tuya, tabi na serbisyo kang ko. Baka lamang magbako yan, pag nagtag-ura na, di ba? O, nangyari na yan sa ko, mga pigsingil, 5K, maray lang, natago ko sa resibo po 10 years ago. Kaya agari ko, sa balik sa resibo na. Muna susturbo sa imo. Didingani po sa gugon, brown out na naman, o sa kabaga. Ay, nako, paano daw yan? Hello, good morning! Yes, good morning po. Hello, ay, sorry po. Na-discharge sa kuyang cellphone. Sorry pasensya na po ipangyari sa maabaka. Pasensya na drained so battery kang smart na number nasa endo pong piga-apudan. I-charge ko na muna. Oy, sus ko, bata na timing na alas 7 naman in aga. Sige po, totoo na lang. 7:30 to 9, makipig-chat ko si board member, Big Siga. Siya po ang chairman Committee on Energy. Baka lamang masimbag kita. Tagadan ta sa reaction kan pangyaring ini kung ano pa mga tugang ang pwedeng magibo kan sa indang komite para po maresolveran mga tugang question na ini, ang issue na ini kan sa tuya tabi mga tugang na mga kababayan digdi po sa Kitagabos sa probinsya Canalbay. Regarding po diyan sa on and off na serbisyo yan na mga intermittent brownout para liputon sa napati mga tugang bata iyang palan mananggad may epekto mga tugang sa pagtalibong kang kontador mo kung biglang minabalik ang kuryente. Salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga na po. Thank you, goodbye, mabuhay. Tapos na ang programa. Lakaw, pasiring sa lamesa. Sa akin naman, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet.